Ibalik mo sa ano. Ayun. Oh. Oh. Uy. Okay na nga. Shade. Be. Shade. Ayun, no. Ano nga? Kumakain sila ng kamatis. They were eating tomatoes. Dikit sa mga gustong dumikit. Dikit lang po sa mga gustong dumikit. Balikan ko na lang mamaya. Kumakain sila. Nagutom. Ay, alam ko na later. Water. Kasi naliligo si ano eh. Paano? Dad, Dad, tingnan mo, naliligo. Dad, panoorin mo, naliligo. Mabasa ako. Mabasa ka? Opo. Naliligo, naliligo. Beautiful. Basang-basa na. Basang-basa eh. Ano dyan ka kasi? Para hindi lumabas. Lalabas kasi yan. Eh, dalawa na tayo. Nakaligo na siya. Basang-basa. Nagtatago yung dalawa. Swimming na. Habang nagtatago yung dalawa. Oh, jackpot. Ano ba, be? Dali, matatapon to.